अहानोदे यमना मरुइब अपडेट खरा थमजगे एनपीओ ना काउंटर बन तौरपदगी कोर्टुना नेशनल हाईवे सिंग द कौखिबा मतम कक्तबा बन की खोंजंग हंदोखरे कांगपोकपी डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चना लेबा वाफोंग विलेज द कुकी सिंग ना आइन काइना युम साजिलकपा पोपी पमी थाजिलकपगी कासोमना लुसिंगबा जेलारोंग यूनाइटेड फ्रंट ZUF ना थासी कुनगा तरुक युम खरा मै थादोखिबगी मायोक्ता कमिटी ऑन ट्राइबल यूनिटी कोर्टुना कौखिबा मतम कक्तबा नेशनल हाईवे थिंगबगी खोंजंग ngasi numitang wedam handokre kuki simna nangna taba kangpokpi district ki soijang new kaithel manbi singmo phom singda ayuk angan bade ki hauna kuki na ka thorak tuna lampi tingbagi khongjang sangchin ki khongjang sangchilingai manung da national highway da tangai phadana sang da ya dro polam sing puraga sanglakpa gari sing lamkhang da panduna leina ki kortuna thadorak pa serol amagi matung inna kangpokpi district ta leiba kuki jo proof ki mioi sing na khunda phom sing da matam kaya dagi mamang dagi ki han khangan bagi thawong cha thaduna laki khulai paiba mioi sing na popi pambi thaba thingbagi mingda micham miyam gi mi paiba pokhan ba khaloina khunja sik bukning leitana leihan ba ngamdabagi thawong bu yaningda phongdok paga oina tangai phadaba national highway sing thingbagi khongjang sangsilakpani adu mari leinabo authority na matik saba thawrang lokhatkani haiba thajaba pirak padagi total shutdown gi khongjang handokna ba pirep lokhibani hairi amoromda foothills naga coordination committee FNCC na thadorpa sirol amagi matung inadi wafong kunda khunja sing yum amata mai thakiba leite popi pambi thabada sijinnaba lautang sang ahum mai thadokibani kuki organization of human rights trust kohor sadar hills chief association amati kotuna ke songlung hairiba khungang adu da khungang nate khungang amata mai thakiba su leite miyam bulan ramjing naba yumpham yaudaba maran pisilakpagi thawong yaningde manipuri hills areas village authority ek lising amja pan yangkai taruk ki matung inna khungang amada yam drabade yum kul leigatabani ke songlung hairiba mafam asida misam miyam khunda duna leiba thengnade masigi sumathakta manipuri gazette ta ke songlung koba khungang amata leite nagagi lamda popi pambi thabada sijinnaba lautang khara semgat laga loinana haina claim toba yaningde hairi maraksida united naga council amadi kuki inpi manipuri kimna punba seron ama thadurak kraba matung the committee on tribal unity kotuna makhata na lambi thingbagi khongjang sangsilakpadagi naga sing sathok sasin tobada saungna khudongcha da mayoknare naga purup ki mioi singna ana leng amadi atai tangai phedaba thabuk thoram singi sathok sasin tobada saungna apan ba thokalle hairi hiramasi gi matang da naga people's organization NPO na thadur pasirol aman hai kotu gi ban asina naga miam singi asoba saithing ama pire join statement ama thoktuna yasinaba puraknaba thawrang lokhutraba phawboda makata na lampi tingbagi khongjang sangsilakpa si khwaidagi kanba mongda condemn tawfom thogi misam miyam na thengnaribe khudongcha da basing amasung human rights khongau nabagi thawong asi yenglaga NPO na khudaktagi counter ban tawnaba phirep lawre mari leinabo authority sing na hiram asta khanaba mideng sangbi duna micha miyam bo aki akhang yaudana sangthok sangsin toba yahanaba thawrang lokhut kadabani luraba tanphang asida miyam na apun bagi saktam sagatune NPO gi phirep asida mapung phana cooperation pipi naba appeal tawrakli kuki MLA sing ngasi Guwahati da Union Home Minister Amit Shah ga unagadawri Guwahati da ngasi kuki jo phurip ki MLA sing Union Home Minister Amit Shah unadun wari sanagadawri adu wari sanaba asida pungjanging balte amadi letpaw hokip Hakchang ngamdabana maram oiraga yaurori hairi report amagi matung inna Manipuri president rule thambagi matam loisilakpada amasung popular government ama semnabagi tanja yorakpa maram ni Union Home Minister Amit Shah na kuki jo phurip ki MLA sing amadi civil society organization Guwahati da kauraga wari sanagadabani hairi Assam gi assembly election ga mari leinana numit nini gi khongsatar lakpa Union Home Minister Amit Shah na mahagi khongsat asigi manung da Manipur gi matang da su lenga sembaga mari leinana laikhai taramnaba thawrang amo lokhalakpani lengak pairiba BJP gi MLA sing punsin bangam dabadagi karigumba president rule thambagi matam makhatana sangdokpa taragadi assembly dissolve tawgadaba maramna athubu matamda popular government ama semnaba center gi maikaidagi akanba thawrang lokhalakpani hairi pawasina makhatana hai mamang sahi gi February 13 dagi thamlakhiba president rule lautoklakpa popular government ama lehenba haibasi center gi apambani adubu ruling gi MLA sing punsin bangam daba maramna haujik phawba lengak sem bangam dana lakhibani kuki jo phrup ki kulai paiba kangbu amana makhoina tokhaiba separate administration natraga union territory gi demand phangdri phawdi kuki jo MLA sing lengak semba yauroi dabani haiba pressure pirakpadagi ngasi phawbu MLA sing punsin bangam dana lakle Amit Shah ngasi kuki jo MLA sing unarba matungda kari karamba phibam lakadabe ki haibagi chapchana khangba ngamdri Manipur da hojik BJP gi MLA kuntraga tare leibagi manungda kuki jo purup ki MLA tara yauri hairibe MLA sing asigi support yaw jabadi lengak semba ngamloidabagi phibam leibana center gi maikaidagi kuki jo MLA sing lengak semba yahonnaba akannaba thawrang kaya lokatuna lagli thawrang asigi manung channa haukiba January 13 da kuki jo council keno amadi UPF yawna purup asigi MLA khara Guwahati da kauraga wari sannaba laikhrabani Amoramda tongan baluk mangana sinduna popular government pamde political solution pami haibu wafam de yumpham oiraga Surasanpur da ngasi rally ama satkre keso Surasanpur ISA 235 GSO Surasanpur MSO J
SP na sinduna ngasi ayuk pung tara tabada hiang tamda punkibaga loinana tuibongda leiba peace ground tamna khongsat ama satki Manipur popular government ama semjingai gi mamang da Kuki jo singi oiba political solution ama purakadabani haiba demand gi khongsat adu satkibani hairi Barmati city da charter plane kaibada Maharashtra gi deputy CM Ajit Pawar yauna Meeoi taruk sikre Pune district ki Barmati city da ngasi ayuk angan bada plane ama kaibagi thaudokta Maharashtra gi deputy CM Ajit Pawar yauna Meeoi taruk sire haina DGCA gi official singna phongdokhre Meeoi nipan tongba chanba plane adu ngasi ayuk pung nipan gi minute tara tabada Mumbai dagi paikhibani DGCA gi report na hai plane adu da Ajit Pawar mahaki personal security officer attendant amadi crew member ani sutungki plane adu gi pilot na captain Sumit Kapoor ni party ga mari lenaba tharuk thawang amagi damakta pokna pham lamdam da satpagi lambi lebak thiba thaudok adu thokibani G News ki report matung inna Nationalist Congress Party gi MP Supriya Sulon thaudok adu gi pau hekta baga baramadi satuna plane kaiba gi soklaba Ajit Pawar amadi atai Meeoi singi phibam mingsin ki maning thangba saruk adu khakna tana plane adu gi saruk pumna ama ata thokle thaudok adu gi pau hekta baga dagi Prime Minister Narendra Modi amasung Union Home Minister Amit Shah na Maharashtra gi Chief Minister Devendra Bista telephone tawdun nuaitaba phongdokhi Sharad Pawar na lusingba panbaya badi NCP dagi mache taraklaba matungda Ajit Pawar na kumja 2023 dagi hauna NCP gi lusingba am oina lerakhibani oil pump da athing batham lakpa leibak thibani loop amataga nungaina da leite jadumani Lona thingkraba G5 na Wangbol Kenen mapanda leiba Sorojini oil pump da athing batham lakpa leibak thibani kanagumba loop amataga nungaina da thodok sing thokiba leite haina oil pump asigi mapu thoksom jadumani na phongdorakli ngase oil pump adu da puthok pangthokpa pawmi sing unaba amada jadumani na makata na hai leba ki luraba tanja asida November 13 ta isa sing inaw singa khatna chainabagi thodok thoki haina phongdok pirakpa leibak thibani hairiba matam asta karigumba thodok amata leite party ki isa inaw singa khatna chainabagi thodok thoki hairiba numit masasu yumda leite ayuk pong mapan dagi Delhi gi damakta imphal thadok le hai ki mahakna makata na hai hauki November 13 ki numidang wairamda thongam leiba kauba Facebook account amada oil pump asida lalhauba amagi Meeoi amaga jadumani escort team ga khatna chainaba thoki haiba warul ama post torokpa thengnabadegi khutakta yumga amadi escort ka paulawno ki thodok asi thokiba leite amadi Facebook ta post torokliba asi aranbani thodok asi thokiba leite haina sumhakna Facebook ta amuk post ama thagatuna sengdokiba su laikhrabani Facebook ta lana post torokpa aduna escort singi thodok asi thokiba leibra haina third IRB gi officer amasu laktuna yengsilambasu laikhre haire Miss Manipur ta khibi G Priyanka gi mayumda Mangolom da bom ama thanamle kumja 2017 gi Miss Manipur gi han runners up ta khibi thobal kyam sipai kongba han bidalai bi goti mayum Priyanka apokpa G Priyanka Kumar gi yum gi Mangol da bom ama thanamle pawasin hai ngasi angan bada Priyanka gi yum gi Meeoi sing tumba hugulak pada bom adu Mangol da leramba thengnar bani hari Priyanka sibagi sarak piragani KCPWG next watch haina iba Serol amasu bom adugi manakta thamlamki mafam aduda Thobal police ki SDPO ainam Ajit amadi OC sapam ibum chana lusingba bom expert team ama laktuna ngasi ekpung ni panrom tabada bom adu aso engam yaudan lokhat khre hairi India gi development agenda da north east na maru oiba mafam kalli president India gi semgat sagatpagi thabuk thauram sing paikhatpada awang nongpok lamdam gi state sing da khanna mideng thamli haine lebak asigi president Drupadi Murmu na phongdokhre budget mifam hawdokpaga mari lenina pangthokpa parliament gi joint sitting da wangang da president Murmu na hai ningtamba phanglaba matung lebak asi akhanna region khara khakta semgat sagatpagi thaurang laukhatuna lakli maduna maram oiraga India gi mafam kaya marum sothana lehori hawjikti awang nongpok amasung nongpok thangba India gi sarukta akhanna mideng thamlaga sakhat thaurang sing paikhalakpana khal manhan bangam lagani leibak asigi chokha thaurang da awang nongpok lamtam sing silladuna mahakna hai ki puwari da hanbu oina Aizol da Rajdhani Express yahonba ngamle awang nongpok lamdam da leiriba Assam da semiconductor chip sabagi thaurang lokhatuna malemi mafam pumnamakta electronics ki pothok sing phangana ba honaragani infrastructure ki matang da palladuna hai hauki ba sahi taraga mathoi gi manung da awang nongpok lamdam da kilometer lising taret ka sani sangba national highway gi saruk samgatuna miyam gi chatok chasin da jauna mateng ohenba ngamki pradhan mantri gram sarak yojana gi makha da khungangi lamdam kilometer lising yangkai sangbo lambi samjenduna hospital kaiten amadi school sarpada khudong saba phangalle 2030 fawbada India da child marriage mapung phana muthatnaba pandam thamli Ministry of Home Women's and Child Development Government of India na 2024 da bal biba mukta bharat campaign haudoktuna lakliba 2030 fawbagi manung da child marriage mapung phana muthatnaba pandam thamli haina Imphal East ki legal kam
Probation Officer DCPU na Chanu Moirangthemna phongdokre wafam asing asi Manipuri State Legal Service Authority ki meding makhada District Legal Service Authority Thaubal amadi Legal Aid Clinic Kiam Laitan Pok anina punna sinduna lilong Mairen Kunda leiba Islamic Baby English School da nongmagi oiba Provision of Child Marriage Act ki matang the Legal Awareness Program amada mahakna phongdokhibani